Halo, halo, balik lagi sama saya Ahmad Zat Lutfi. Ngobrol-ngobrol. Selamat pagi, siang, atau malam buat yang lihat ini. Kembali lagi pada sesi ini, sesi unboxing, AM boxing. Jadi saya hari ini dapat paket lagi dari HD Blackside. Yoi, yang kemarin tempat saya beli DVD Dream Melody. Jadi kali ini yang datang adalah kaos JKT48 Graduation Concert. Jadi ini mungkin kaos official JKT48 pertama yang saya miliki. Soalnya dua item sebelumnya itu punya fans, jadi buatan fans gitu yang saya beli. Jadi ini mungkin kaos pertama official yang saya punya. Jadi package-nya itu tadi itu kresek plastik bosku. Sama dalamnya gini. Jangan dilipat dan jangan dibanting. Yoi, soalnya isinya kan biasanya foto pack sama DVD. Oke, langsung dibuka. Kembali lagi tangan satu ya. Soalnya Gorilla Potnya belum ketemu. Sudah langsung terlihat kaosnya. Wah, tahu ini. Ya ampun, ya kelipet dong, ini kelipet pasti. Ya, stay calm, stay free. Wih, ini bonusnya nih. Happiness is a cup of coffee, a good book, music, and friska. Mantap. Oke, lumayan. Nah, ini langsung ya kaosnya. Oh yes, Dirimu Melody. Jadi ini waktu ada pengumuman wah ini ada bonus lagi, geser dulu. Jadi ini waktu pengumuman kemarin itu kan ada di official merchandise. Nah itu dijualnya cuma di event graduation concert. Sedih dong, sebenarnya pengen beli banget kan. Dan ini cuma ada 48 piece di dunia. Mau dibilang bangga ya, kalau buat yang nggak suka sih bisa aja, kalau buat saya luar biasa. Ini Dirimu Melody. Jadi ini kaos graduation concert kemarin. Berharapnya sih bisa beli di online-nya ya. Ternyata nggak ada dan habis di eventnya. Dan tiba-tiba Mas Hadi Blackside posting kaos ini. Terima kasih Mas Hadi. Jadi kalau mau cari item-item 48 bisa langsung ke situ aja. Recommended. Buka nggak ya? Buka deh. Dan ini kemarin last stock istilahnya, rezekiku lah ini istilahnya. Dapat aduh. Last stock ini ukuran L terakhir. Ini apa ya, kok ada keras-keras? Oh emang dikasih gituan biar kenceng. Oh, jadi kaosnya tuh kayak gini. Mabutachi. Nah, kaosnya tuh gini desainnya, Indonesia banget. Dirimu Melody. JKT48 Project. Jadi bener ini adalah kaos official pertama saya. Dan eventnya kemarin itu ada di sini, di Casablanca Hall 24 Maret 2018. Jadi Melody itu udah resmi graduate dari JKT48. Tapi sekarang dia menjabat sebagai general manager JKT48. Jadi meskipun Melody udah graduate, tapi tetap ada di belakang layarnya JKT, tetap bantu teman-teman yang lain. Wah ini rezeki sih, bisa dapat salah satu dari 48. Oke, mungkin lihat bonusnya ya. Dapat apa ini? Tuh 2, 3. Wah dapat Dade, seneng ikin Dade. Dapat Natalia dong. Mantap.
kadang masih gak paham ada sesi foto pack yang random, istilahnya nggak ada event apa-apa atau ada event apa, ada foto pack sesi kantor kemarin slumber party itu event apa yang nggak tahu. Sama ini stiker heavy rotation awal banget. Oke, mungkin cuma ini aja. Mau di review apanya lagi nih, bahannya nih kayaknya enak adem kalau dipakai. Penampakannya gini, keren bosku. Melodi. Mungkin dikasih Friska gara-gara kemarin saya girang luar biasa ya dapat Friska. Wah, jadi ya lumayan lah dapat Friska daripada nggak dapat apa-apa ya. Penggantinya Melodi kan Friska, adiknya kan maksudnya. Oke, daripada videonya semakin panjang, mungkin cukup sekian. Sampai jumpa di lain kesempatan. Kalau ada yang mau ditanyakan, monggo komen, nanti saya balas insya Allah. Dan sekali lagi, kalau mau beli item-item yang berhubungan dengan 48 Group, jadi 48 terutama ya, bisa langsung ke Mas Hadi Blackside. Oke, sampai jumpa di lain kesempatan. Saya Mas Lutfi. Bye. Rasanya hadirin acara member JKT tapi bukan jadi member JKT lagi. Kalau pamor, member JKT itu shiny. Oh, shiny. Betul.